Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơbông liu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah mơguah lơ 7 blan 7 thun 2022. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah mông anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo răng. Huĭ ƀing Yuan klin sĭ lui kơ ƀing ta pơ čar tač rơngiao. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn hmâo sa hrơi rơgao, hmâo gah tơring tỉnh Kon Tum, Yuan klin, anăn ñu Trần Quang Quyết, thun tơkeng ñu 2001, laih anŭn dŏ ƀơi xã Ia Đal, huyện Ia Drai, tỉnh Kon Tum, laih anŭn hmâo mă bruă hrŏm hơbĭt ƀing mơnuih sĭ mơnuih gah čar Kur, laih anŭn prăk kơ kơđăl mă bruă, laih pơgŏ juă, tŭ juă, laih taih ƀang. Tui tơ̆ng mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi, hmâo tơjuh čô gah plơi, gah tơring Kon Tum mơ̆n, wơ̆t hăng ƀing triu Yuan klin, Trần Quang Quyết hmâo sĭ nao pơ kơ čar Kur, yua dah kiăng hơduah prăk kăk hrup anŭn mơ̆n, ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, ană Jrai ƀai kơ ƀing ta laih klŭt hlung kơ Yuan klin, anăn ñu Trần Quang Quyết, hrup anŭn mơ̆n, Trần Quang Quyết anai sĭ kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta tơjuh čô lăm plơi, laih ba nao pơ čar Kur mă bruă phak brơi krư̆ kơđăl lăm ƀăng company Trung Quốc. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi kơ ta ƀuh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, wơ̆t hăng Trần Quang Quyết ñu khai. Tui tơlơi tơña bộ đội biên phòng hăng công an, ñu laĭ yua dah kơ tơlơi hơdip tơnap tap. Tui anŭn kâo nao pơ thành phố Hồ Chí Minh dih, ƀiădah anŭn kâo kiăng mă bruă ĕp prăk čem rong drơi jăn kâo laih sang anŏ kâo. Samơ̆ kâo hmâo dua čô ñu ƀlŏr kơ kâo laih ba kâo Campuchia, laih mă bruă hăng nư̆ pơ anŭn jing ñu 100 triệu, ƀu hmâo prăk kla ôh. Kiaŏ tui hmâo dua čô đah bơnai Yuan, laih hrup anŭn ñu laĭ pơ kâo kiăng kâo mă bruă tui tơlơi ƀlŏr lĕč ƀiădah ƀăng internet. Hrup anŭn ñu laĭ tơdah kiaŏ tui pơ nao pơ čar Kur hmâo kla hmâo 700 USD. Tui anŭn mơ̆n, hrup anŭn kâo hmâo ĕp lăm internet, laih anŭn ƀăng trang web hmâo bưp dua čô mơnuih git gơyâo kâo hmâo ƀlŏr lĕč, laih anŭn kiăng ba laih sĭ mơnuih ană Jrai ƀai ƀu thâo phe pho, ba nao pơ čar Kur laih mă bruă, laih tuh tia brơi kơ ƀing mơi. Tui anŭn mơ̆n, kâo hmâo ƀlŏr laih tơjuh čô pơ plơi Klông, xã Ia O, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Laih nao pơ jơlan cửa khẩu Tây Ninh. Prăk blang, tơdah ƀing ñu mă bruă 18 truh pơ 20 triệu sa blan. Tŏ tui, ƀiădah anŭn hmâo mơ̆n tơjuh čô mơnuih đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam nao pơ Campuchia. Hăng mă bruă brơi nao company Trung Quốc. Hăng tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn kâo hmâo mă laih anŭn 48 triệu prăk ƀing ñu mă bruă. Hăng brơi công ty hlâo kla tui công ty pô kâo mă bruă anŭn. Hrup anŭn mơ̆n jing Quyết anai jing sa čô mơnuih hiam rơgơi. Ƀiădah anŭn ƀô̆ mơta ñu pơbač laih anŭn truă lơking. Hrup hăng mơnuih dŏ ƀăng lăm mă bruă officer. Samơ̆ hiư̆m pă met wa ayŏng adơi ta ƀuh hăng tơlơi anŭn. Quyết anai jing sa čô mơnuih ƀlŏr, Yuan klin ƀlŏr, laih anŭn kiăng sĭ phung djuai ania kơ ƀing ta tơjuh čô. Yua kơ kiaŏ tui anŭn met wa ayŏng adơi ta hmâo ƀuh, laih phung djuai ania kơ ƀing ta hăng tơlơi tơnap tap, tơlơi rơngot hning, ƀu hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng, yua kơ kiăng hơduah bruă, mă mơñum duñ hlom, laih anŭn kiăng plai ƀiă, đom hnưh wơh tơlơi kơ Yuan klin. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah mông anai, ih hmâo ƀuh laih anŭn, ană Jrai ƀai phung djuai ania kơ ƀing ta glut hlung. Tŏ tui dơ̆ng, kiaŏ tui ƀăng bah Quyết ñu hmâo hiăp brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, laih tui anŭn dơ̆ng, laih hmâo nao pơ čar Kur, mă bruă, laih anŭn tơnap tap, ƀing Yuan klin taih ƀang pơ lăm company Trung Quốc hăng abih bang bruă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, dŏ pơpă anih anŏ ƀiădah anŭn Yuan ñu plŏng ƀlŏr, plŏng lĕč, laih anŭn plŏng ngă kiăng pơdjai pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Yua mrô sa, ñu mă tơlơi kơƀah gơnam ƀơ̆ng huă, laih anŭn ñu kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Laih anŭn brơi ƀing ta răng, brơi ƀing ta čang, laih anŭn tơlơi hơdip kơ phung Yuan rŏh, Yuan klin kiăng pơdjai kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi, ta dŏ pơ sang ñu ƀlŏr kơ ta pơ sang, ta dŏ pơ čar Mi ñu ƀlŏr kơ ta pơ čar Mi, ta dŏ čar Thái ñu ƀlŏr čar Thái, dŏ čar Kur ƀlŏr čar Kur. Yua hơget lĕ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ih hmâo ƀuh tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Ƀing ta kơƀah gơnam ƀơ̆ng huă anŭn yơh ñu či pơdjai kơ ƀing ta, ñu či mă anih hmua hla đang kơ ƀing ta, ñu či mă gơnam hơget ta hmâo. Ơ met wa ơi ayŏng adơi. Hrup anŭn, ih hmâo ƀuh tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta tŭ hơdip lăm kơ tơngan Yuan, Yuan sĭ lui kơ ƀing ta, pơ Arab Saudi, pơ Malaysia, pơ Indonesia, pơ ƀiădah anŭn djŏp anih anŏ čar. Mông anai dơ̆ng met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn hmâo wơ̆t čuh, rah anŭn gao, laih hmâo tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, lăm gah čar tơpơngư, yua kơ ƀing Yuan klin ƀlŏr, lĕč laih anŭn sĭ nao pơ Campuchia. Mă bruă pơ company Khač laih anŭn Khač hrăp lăng ñu taih. Laih hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Laih anŭn rơngiao mơ̆ng tơlơi mă bruă anŭn, ƀiădah anŭn công ty anŭn hăng kiăng ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta hlơi mŭt lăm công ty anŭn, tơdah ñu kiăng biă khŏm čuk, ƀiădah 50 triệu, 60 triệu, 120 triệu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Laih anŭn tơlơi hlŭn mơnă kơ ƀing Yuan klin, Yuan klin nao pơ čar tơpơngư kơ ƀing ta, yua hơget ta ƀu thâo krăn kơ ƀing ñu, ƀing ñu ƀlŏr. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, kiaŏ tui bruă, bruă hăng tơlơi hơkrŭ kơ ƀing ta hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Yuan ƀlŏr kơ ƀing ta, samơ̆ ƀing ta dŏ tui kơ Yuan. Yuan kiăng pơdjai kơ ƀing ta, samơ̆ ta kiăng dŏ khăp kơ Yuan. Yuan kiăng mă abih pơ lŏn tơnah kơ ƀing ta, samơ̆ ta kiăng dŏ thâo krăn laih anŭn khăp kơ Yuan mơ̆ ai. Ơ met wa ơi ayŏng adơi khăp ƀueng. Mông anai, brơi ƀing ta thâo hluh bĕ akŏ glô tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta thâo kơjăp bĕ bruă kơ ƀing ta hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Hrup anŭn ih ƀuh lăm hrăm anai. Yuan sĭ kơ ƀing ta nao pơ Trung Quốc, Yuan sĭ kơ ƀing ta nao kơ čar Kur, Yuan sĭ kơ ƀing ta nao čar Rao. Yua kơ kiăng pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta, yua kiăng kơ ƀing ta ngă hlŭn mơnă kơ ƀing ñu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ pơ kơ ta, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀueng. Mông anai, ta dŏ kleng kơmăng kơnăm, ta dŏ pơmĭn, Yuan hiam, Yuan klă, Yuan djơ̆, Yuan djơ̆ hơdră, samơ̆ ơ met wa, ƀu djơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Ñu kiăng pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta đôč. Ñu kiăng pơdjai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ƀu hmâo asơi huă, hmâo ñăm ƀơ̆ng. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta amăng tơlơi rơkŭt hơgăm, pơdjai kơ ƀing ta amăng tơlơi blŏng pơngăt, pơdjai kơ ƀing ta hăng tơlơi ur hia kĕ tơgơi ơ met wa ayŏng adơi. Ih ƀuh mông anai, tơjuh čô gah plơi Klong, laih anŭn kâo hmâo đŏk brơi kơ ƀing ta gah huyện Ia Grai. Ñu hmâo đuaĭ laih anŭn nao pơ čar Kur. Pơmĭn lĕ nao hăng mă bruă mơak, ƀiădah anŭn 18 triệu, laih anŭn 20 triệu ha blan. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi kiaŏ tui tơlơi kơƀah kơ ƀing ta, tơlơi mơhao, tơlơi ƀu thâo pho kơ ƀing ta, yua kơ Yuan klin ñu lư, ñu ƀlŏr, laih abih bang bruă kiăng sĭ lơi kơ ta mă bruă ngă hlŭn mơnă kơ ƀing ñu. Hrup anŭn, tui hăng tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, hrup anŭn ƀing ih lĕ Yuan hiam, Yuan klă, samơ̆ pơpă hăng tơlơi tui kơ ñu ngă brơi kơ ƀing ta ră anai. Ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta, ñu kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ñu kiăng ngă pơabih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ngă brơi kơ ñu. Lăng kơ ƀing ta mlŭk ku, ñu lăng ƀing ta tŭ muăn, ñu lăng kơ ƀing ta ƀu thâo pho, sang jing sa čô mơnuih mlŭk ƀu thâo hrăm hră. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀueng. Hơdơr glaĭ bĕ, mơdưh bĕ, kơ abih bang bruă kơ ƀing ta ngă ră anai. Ƀing Yuan klin, ñu ƀlŏr kơ ƀing ta, kiăng pơdjai kơ ƀing ta, met wa ayŏng adơi. Tơdah hlơi thâo hluh kơ bruă anai, ƀing ih kiăng thâo krăn. Hơget ih ƀu dưi rơbat nao tơlơi pơngač nao pơ Liên Hiệp Quốc, yua hơget ih dưi rơbat nao tơlơi jŭ măt pơ Yuan klin lĕ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀueng. Mông anai brơi ƀing ih thâo krăn kơnăl sŭ tơña. Laih anŭn lăng djơ̆ hăng bruă kơ ƀing ta ngă, laih anŭn ih rơbat brơi kơ nao pơ anăp. Hrup anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta kiăng thâo krăn. Abih bang bruă ră anai, brơi ƀing ta mơhao bĕ tơlơi tơpă sĭt, mơhao bĕ tơlơi pơngač, kơ djă ba ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk kiăng ba tơlơi pơngač. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀueng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai tơlơi blŏng pơngăt rơngot hning. Laih hrup anŭn mơ̆n, rơngiao mơ̆ng tơlơi rơngot hning tơlơi đaŏ, ƀiădah anŭn tơlơi puih ƀơ̆ng. Tơlơi puih ƀơ̆ng kơ ƀing ta ră anai ơ met wa ayŏng adơi, Yuan ƀlŏr, Yuan lĕč, Yuan plư̆ blang, Yuan sĭ lui kơ ta pơ čar tač rơngiao. Kiăng mă bruă brơi kơ ƀing ñu, kiăng đom hnưh wơh tơlơi lu dơ̆ng, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀueng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta sa čô ană mơnuih ta tơgŭ đĭ bĕ, ta sa čô ană mơnuih ta thâo krăn bĕ phung djuai ania, ta sa čô ană mơnuih ta thâo krăn bĕ anih anŏk anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Ƀuh yơh, ta hơdip hăng Yuan, Yuan pơdjai kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih ta hơdip hăng Yuan, Yuan ƀlŏr ta mă anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Ñu plư ta hăng tơpai, ñu pioh jrao ta kiăng ta djai. Laih rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu sĭ lui ta pơ čar tač rơngiao, kiăng mă bruă ngă hlŭn mơnă kơ ƀing ñu pô. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀueng. Tơdah ih thâo hluh kơ bruă anai, djŏp anih anŏk brơi ƀing ih thâo gir run, thâo wai lăng drơi jăn kơ ih pô, sang anŏ kơ ƀing ih pô, kơnung djuai kơ ih pô, laih anŭn hăng khŏm răng kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Anăm ƀing ta pơmĭn lĕ Yuan hiam, Yuan klă ơ met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă hlâo adih Jrai ta ƀu thâo sĭ ôh tơdruă ta ơ met wa ayŏng adơi. Tơl mông Yuan dŏ pơ anih anŏk kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n, mông anai dơ̆ng kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang tơlơi hơdip kơ kâo hlâo adih kâo dŏ pơ čar Việt Nam. Hmâo mơ̆n jing sa čô mơnuih, ƀiădah anŭn gơyut kâo hrăm hră pơ sang hră. Laih hrup anŭn mơ̆n ñu ƀlŏr kơ kâo, ñu kiăng sĭ kâo pơ Bắc adih met wa ayŏng adơi. Yua dah kâo hmâo Ơi Adai, kâo iâu laĭ kơ Ơi Adai, ƀiădah anŭn mông anŭn Ơi Adai ngă pơklưh pran jua, jing hmâo sa čô ơi đaŏ kơ đaŏ Phật. Jing ñu pơgăt dêh taxi. Laih hrup anŭn mơ̆n ñu laĭ kơ kâo răp tui anai. Ơ ñu laĭ ơ adơi, brơi ih glaĭ bĕ mông anai, ƀiădah anŭn jing hmâo ƀing ƀlŏr đôč dŏ anih anŏk anai, samơ̆ bruă mă ƀu hmâo ôh. Ih thâo krăn mơ̆n, ih bưp kơ kâo anai mơak biă mă, kâo či laĭ glaĭ kơ ƀing ih. Brơi ƀing ih glaĭ pơ plơi pla ƀôn sang kơ ƀing ih. Mông anai ƀing Yuan klin ñu kiăng pơdjai ƀiădah anŭn ngă tơnap kơ mơnuih mơ̆ng Tây Nguyên kơ ƀing ih kiăng sĭ lui pơ anai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi kâo rơngot biă mă, kâo hmư̆ hăng tơlơi anŭn jing mơ̆ng anŭn kâo đuaĭ glaĭ biă mă tañ tăm. Laih mơ̆ng anŭn kâo dŏ hăng đĭ rơdêh kâo iâu laĭ rah kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi. Kâo mơ̆n mơ̆n dơ̆ng, abih bang bruă, hrup anŭn kâo ƀuh hăng tơlơi Yuan lĕč, Yuan ƀlŏr, ƀiădah anŭn đa tuă Jrai đa. Ñu sĭ tuă Jrai laih anŭn kiăng hmâo prăk. Ñu ngă tơdruă. Laih hrup anŭn mơ̆n Yuan dŏ amăng plơi pla kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi, ƀing ta khŏm răng, ƀing ta khŏm kơčăng, ƀing ta khŏm kơđiăng. Tơlơi hơdip kơ Yuan ƀu hiam met wa ayŏng adơi. Hăng hrup anŭn met wa ayŏng adơi, sa čô mơnuih Kuet anai jing ñu sĭ ƀlŏr lĕč kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ƀuh ƀing ta khŏm răng, tơdah ƀing ta thâo tui ngă kơ ñu, brơi pơkiaŏ đuaĭ kơ ñu mơ̆ng plơi pla anih anŏk ƀing ta anŭn. Laih hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mơ̆ng anai brơi ƀing ta răng, anăm ƀing ta klŭt hlung kơ Yuan sĭ lui kơ ƀing ta, ƀơi čar tač rơngiao, kiăng mă bruă, laih anŭn kiăng ngă hlŭn mơnă, laih anŭn ngă hlŭn tơ, tlô piôm tê, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng bơni lu.